На сцене филармонии трио: Степан Лагулов, Альберт Галяутдинов и, конечно, Константин Кунгуров. «Воронежские наигрыши».